Nyong ora ngerti carane bisa jalani, ora bisa betuli. Jadi maksudnya nyong yang ngubur waktu. Oh, tapi ada, Pak. Ada. Kalau mau dibetulin ada. Iya, maksudnya nyong betulin kan ora sempat. Jadi nyong nitip besok nyong teka. Oh, tekak. Apaan maksudnya? Ngatain bapak? Ora datang lagi kemana. Lah nih, malum aja nih kan dekat rawa begini. Nah, saya seger-segerin lagi, basah-basah supaya seger, Pak. Nyiram di mana lo? Hah? Air dari mana nyiramnya? Ini sih air ledeng di bawah sono. Ah, ngambil situ kali lu nih. Enggak. Jorok lu dagang nih, itu kan nempang diberakin itu. Enggak, Pak. Ya, masa itunya disendok kagak bakalannya, Pak RT. Dia juga ngerti. Ini dagangan lu berapa tahun nih lo? Lu jual apa kagak dagangan lu? Aduh. Hah? Maafin aja deh, maklum deh. Maaf, maaf lu asal gue tanya maaf. Ini dagangan lu berapa hari? Hah? Saya udah kehabisan modal. Ini seolah-olah lu nih nipu ini namanya sama orang ini. Ntar Dagangan juga begini jadi nih. seger lagi, Pak RT ini. Soalnya saya kehabisan modal, mau buka saya induk, mau belanja duitnya nggak ada. Nah sekarang duitnya lu kemanain? Dagang Hah? setiap hari. Ini pada di kampung bengis itu pada ngutang melulu. Ah, lu jangan suka nyalain warga gua dah. Orang kata, "Ro, ngambil dulu, ngambil dulu." Akhir dibayar enggak. Pisang berapa duit, pisang atuh, berapa duit, pisang, pisang atuh berapa duit? Hah? Pisang. Pak RT nanya pisang udah duit satu. Berapa duit nih segini berapa duit nih? Itu beliannya sih 700.000 dah. 1.000 berapa biji? Ya, itu. 1.000 ini 14 biji. Iya. Jadi berapa duit? Emang itu buat dagang, we. Beli aja kalau mau dimakan mah. 1.400 sebetulnya kalau ketengan mah. Sekali lagi gue sih nggak larang orang dagang usaha namanya. Cuman kalau dagang udah telat begini, udah layu begini, jangan suka dijual, ya. Iya, Pak. Bang. Ah, satu. Bang, bang. Ini satu gua. Oh, satu aja? Satu aja. Heeh. Ya, pisang dikit amat, saya juga pengen kan, Pak. Satu aja. Lah jalan bareng masa pisang belinya atu. Enggak lah. Bayar saya satu nih, Kak. Enggak. Ya, gila. Atu kan laparnya sama. Ro, dah. Eh. Itu kasih potong dia. Kasih aja, Pak. Kasih dah, kasih Pak. Udah. Kasih deh. Ya. Biarin dah, heeh. Tuh, kan isinya dia, kulitnya gua. Ini. Jangan bener-bener, Ro. Biar ada kemajuan, Ro. Ini orang kata Pak RT bisa kasih modal saya nih. Bantuin berapa kayak gitu. Banyak yang ngutang Pak RT. Nanti Tolongin lah, deh. datang ke rumah. Heeh. Ke rumah. Rumah ya, Le. Tanya ke rumah Pak RT gitu, Rumah tanya. Pak RT. Ke rumah siapa? Rumah Pak RT. Rumah Mali. Lah ngapain? Lah nanya dia kan. Ya. Sekali lagi gue pesan ya. Ini jangan suka nipu orang, nggak bagus. Sekali perlu dagang untungnya gede tapi nggak halal duitnya, Ro. Ya? Kok Pak Hansip bisa marah-marah begitu? Loh, gua kan namanya ngenasehatin lo. Dagang cari untung boleh sebanyak-banyaknya. Tapi kalau udah dagang layu begini, udah busuk gini, jangan dijual. Ini pangkanya penyakit. Ngerti? Ini juga sebentar seger lagi nih. Seger dari mana ini kangkung timbang batangnya doang tuh daunnya udah layu. Seger mata lo. Ini yang buang jangan barangan. Nah, buang kalau kulit apa-apa. Masa dari sini dong. Kebersihan. Kebersihan, dijaga. Ih. Ya udah. Nah, hati-hati ya dagangnya. Lu makan ini. Pahit itu mah. Anak aja marah-marah sama saya. Tuh bilangin tuh di kampung Pengek tuh, kasih tahu. Jangan pada ngutang. Marah-marah mulu, katanya jelek lah, bikin racun nih. Ini juga kalau direbus enak. Campur bawang ditumisin. Macam-macam aja lagi. Helm we jatuh. Ah. Ini datang lagi nih. Pak, mau belanja, Pak? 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 Mau belanja, Pak? Kangkung apa-apa? Pak? Ora. Mau kangkung? Nyong tujuannya maksudnya mau ke kampung Bengek. Nyong itu siapa? Gue. Heeh. Tapi ujuk-ujuk motornya mendadak mogok tadi dari sono. Di mana? Mogok. Mogok. Nyong ora ngerti carane bisa jalani, ora bisa betuli. Jadi maksudnya nyong yang ngubur waktu. Heeh. Tapi ada, Pak. Ada. Kalau mau dibetulin ada. Iya, maksudnya nyong betulin kan harus sempat. Heeh. Jadi nyong nitip besok nyong teka. Oh, tekak. Apaan maksudnya? Ngatain bapak? Ora datang lagi kemari. Oh, Ntar nyong ambil. nyong nyong. Ya, nyong ntar kasih 200.000. Yang penting udah tahu beres ya. Iya, tapi begini nyong. Kalau si nyong mau, si nyong kan si nyong. Kalau si nyong mau betulin, Holik. Holik. Iya. Oh, si nyong holik. Nyong tunggu gue. Oh, gue. Nih ngeluh, ngeluh, ngeluh. Ngeluh. Ya. Saya nggak ngeluh, Pak. Nggak bakal ngeluh saya. Maksudnya situ. Siapa? Saya. Ah, iya. Kuro. Kuro tulung betulin. Ntar besok nyong dateng. Ya? Monggo berwaktu mau ke kampung Bengek. Mau ke kampung Bengek. Iya, Jadi ini mau ditaruh di sini. Iya. Mau dibetulin. tulin. Memang Om, ada nih volunteer Iya, yang hebat. Wah, di kampung Bengek kagak ada duanya nih. Oh ya? Ada sini montir. Terus pokoknya nyong ngertine beres bae ya. Hah? Ngertine beres, ngertine Ya, jalan. Beres sih, beres. Tapi kalau betulin gitu kan saya dari mana ada duit betulinnya. 200.000 nyong jikot dulu tuh masih ada di warung orang lagi makan. Ketinggalan dompet. Nanti kalau nggak diambil gimana ini motor? Diambil nyong. Nanti saya betulin nih. Iya. Pokoknya kalau 200.000. 200.000. Iya, sebentar ya nyong ngambil dulu ke Beres Om. Kalau dibetulin sama langganan saya yang Iya. namanya Mat Neo. Waduh, itu udah montir kebeken. Wis terserah mau sama si Mat Meong, Mat Niung, terserah yang penting beres ya. Nyong ngambil duitnya dulu di warung ketinggalan dompetnya. Orang situ. Iya. Cepetan ya. Yuk. Ah, dapat rezeki. Bisa juga pakai modal. Aduh, betulin 200.000, kasih aja si Mamat 100. Kita buat modal besok. Lumayan. Aduh, Nih, aduh. ya, tolong ya. Ya, yang benar nih. 200.000 tuh. 200.000 ya? Iya. Aduh, terima kasih. Kuro kan? Kuro. Nyong holik ya. Catat aja nama Kuro. Iya, wis. Tukang sayur. Gampang lah. Ah, Ciri khasnya anak helm. ah. Ya. Helm, ah. Ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om. Lumayan. Yang satu buat si Mamat. Yang satu lagi buat Kuro, buat modal dagang. Mat! Bang Guru. Ini, Mat. Hebat lu, Bang Guru lu. Kan Motor baru nih. Iya, Mat. Lumayan, Mat. Iya, Mat. Itu emas kosong gitu di mana tuh? Mogok, Mat. Mogok. Jauh. Ah. Gua dorong kemari. Aduh. Motor baru kok mogok sih? Tahu nih. Aduh. Capek gue deh. Hah? Nggak mau lu bisa betulin nggak nih? Kenapa? Betulin nggak nih? Nggak bisa, Bang Guru. Hah? Paling bisa ngambil doang kan saya. Wah, Si Kuro, keren Kuro. Iya. Biasanya udah dorong gerobak, sekarang motor. Iya. Ada kemajuan, Kuro. Motor baru, Pak. Motor baru? Motor baru. Wah, hebat Kuro Iya. ya. Ah, ah. Wah, helmnya hebat lu. Apaan lo? Udah kayak apa, kayak kura gitu. Udah, taruh. Tapi kalau nian mama pantesan. Kura! Ah! Ya! Apa kabar kita nih? Lah, Ero. Oh, Iya. Minta gonceng, Mak. Biasanya dorong gerobak, sekarang dorong motor, Ro. Iya. Nggak sangka, Ro, dapat untung dari mana, Ro? Hah? Lumayan. Apa boleh nyolong? Lumayan. Boleh nyolong lumayan. Enggak. Enak aja boleh nyolong. Motor siapa lu bawa lari? Hah? Jangan sembarangan. Gua denger nggak kedengeran suaranya lu bawa motor. Orang kata mogok, saya dorong mari. Di sini kan si Mamat bisa betulin. Tuh ada itu bengkel motor. Ah, si Mamat ngaco lo. Si Mamat nih bisa betulin motor. Kagak bisa dia mah. Masa nggak bisa sih? Ye. Mama mah bisanya nambel ban doang. Ah, nambah. Karena kan ini bengkelnya bengkel sepeda. Jadi betul ini? Kalau betulin motor dia belum bisa. Ah, Bisa cepet. wah iya tadi. Kemarin dulu Pak RT beli pisang satu, gua taruh sini lupa. Jangan Dulu. sembarangan yang ngoronin lu. Iya. Duit mama, duit Iya. orang dong, kasihan tau kalau Kasih lu nggak baik. Duit pisang itu. Gua nggak ajarin yang Pak RT. begini, nyamber-nyamber duit orang. Jadi nggak punya. Ah, dari duit di situ mau belajar lo nggak dipungut. Jadi gimana, Mak?